Langlo yo. Langthe dolo. Kedamji tovar abang si lang abangthe dolo. Sirme lelo. Lapen ke pini ke special yo nephu aphan. Kopilo kecho ahormu sirme ponpiji pu dak. Avedet sitame neli phu pensi neli tame la-an channel ke grow chot mati de. Lapen ke neli phu ajoine pensi neli tame la-an subscriber kebat chot apotsi, la aphrangsi ke la neli phu aphansi pidampo kedo-an ason sitame hedi non kepon tame lahai lo yo. Jo. Lapulo lasi nangle non a video abang lapu kecheng mejut. So guys, non abang ke nephu nanglelo, labang ke mane kevanpi apini kesa kejun-ipo pulo. Guys, non abang ke sa kejun lo tu abang. Sangphur mane vanpi sangphur. Sang sitame ajahak nangpulo. 2 kg vet ke ong ong pu ne ha nangpu. Ne tame alangtum nangpu ta hok le he. 2 kg vet nang ta dorde mati. Dorde. Sitame ne tame nangkethon abang tame poisa avedet ajoine la-an vet tame nangthon nangkok. Mane nangli nang tame asap ke rehaipo mati, archakpo mati, la-an vet tame. Hello guys and welcome back to my YouTube channel, Karbi Anglong Vlogger Boy. Okay, pini ke ning arongpik an kopima pulote nangtum title lapen ke thumbnail kelang pen tame chinipo. Pini abang ke special video. Kopima, kopi apot ma pulote, neli YouTube sitame 2K plus subscriber lelo. Pu non kon ho, 2.50K subscriber la-an sitame lelo. Kopima pulo tangte lake nangtum nangke-support dun lapen ke nangkachinghon dun ajoine si la-an neli tame aphrang ke paphrang lo. Lasi pini ke kopi apot, pini ke kopilo ho, ning arongpik alam kaningje tame theklelo. Athema la-an subscriber kili lo ke, koson niyom ma pulo he neli abang ta. Athema video sitame neli tame an bonai thek-o-e lang. Tame nangtum la-an nang-support dun apot neli ning arongpik anlo. So, neli YouTube channel 2K subscriber ke complete arni labang ke 14 August si neli YouTube channel sitame grow lo, 2K subscriber sitame lelo. Lapen ke pini ke special yo nephu aphan kopilo kecho ahormu sitame ponpiji pu dak biscuit lapen ke him sitame dolo dak lapen ke sangphur sitame ponpi neli. Neli kematha abang ke hedi cake si kangthanji pu adat dak neli phu pen he. Mane 2K special video abang ke cake si kangthanji pu lahai. Sitame la-an abang ke poisa chetondedetlo lapen ke neli 14 August si neli YouTube channel 2K subscriber kele sitame halaso arni si neli bonai phit pu celebration phit pu lahai. Sitame poisa tangka kadure pen ajok neli celebration longdetlo. Sitame pini Sunday arni, pini 20 lo, August 20 hedi, anpar abang ke mama atum poisa nangpilo masapso amat labang ke la neli phu aphansi vanpidetlo. Koson ho, koson ho ajahak nangpulo mane 2K subscriber le te party nangpiji cake le ingthan nang pu ta nangpu le he, lahai si kemesen alam lo. Sitame la-an abang ke neli along poisa avedetlo. Sitame avedet sitame neli phu pensi neli tame la-an channel ke grow chot mati de. Lapen ke neli phu ajoine pensi neli tame la-an subscriber kebat chot apotsi, la aphrangsi ke la neli phu aphansi pidampo kedo-an ason sitame hedi non kepon tame lahai lo yo. Jo. Lapulo lasi nangle non a video abang lapu kecheng mejut. Party kepiji pu ke nening do-etlo, ne ta ne jirpo ne classmate lapen ke jirpo jirpi WhatsApp status nanglangdun lapen nang share pidun lapen ke nang subscribe dun aphan an sitame koson la, kachechinidet atum aphan an ke, kachechinidet atum aphan an ke party si pipo pusi nening hang he. Tame la-an abang ke poisa avedetlo. Sitame la masapso vet sitame neli phu aphan kethon nangji pu lasi nangtum nangle non a video abang non neli phu nang palelo nang ante. Non dambom de yo. Mane hedi mohet abang pulo weather abang change phit arve kejang. Tomon ta kethe masi hedi non jo tovar bethe ta lang side lo lake. Lake kedam atovar lo. Jo. Lake ahem kedam atovar lo. Rampik an lang. Jo. Barikha chala apor masi hedi sok. Nangpi angjong si lo yo. Lapu kethe ta neli lapu pensi kevanglo yo. Lapu atovar pensi kevanglo. So, non abang ante neli phu along le palelo nang. Koson lo pudamji. Neli channel la-an subscriber leji lapen ke la-an angsong karluji pu neli chemathathe. Sitame lake kopi apot ma pulote lake nanglitum nangchinghon ajoine lo lapen ke nanglitum nang support dun ajoine si neli sitame la-an ke grow dunlo lapen ke la-an angsong karlu dun longlo. Lasi non kevangji along an sitame nangtum lapu nang support dun tha, nanglitum aphansi choningrilo. Neli sitame la-an sose angsong karlu dun pen iphu aphan sitame la-an sose ke-ong ke-ong bostu kethon nam thekji ajakong nangtum nangpidun tha. Non neli dambom lo yo, lapu background ke tovar lo. Jo, hello, ola. Lasi non arleng karlu ponlonglo. So, isi alam comments along hedi nangpupik an monit hedi. Hem van det noi. Habit ke inutvet ke bir re non mate nangpulo. O lake isi ke kemesen alam lo. Sitame laso sabra aphan nelitum hadi hem kevanji aphan tame bor-i ko-an lo. Lapen ke rong asor sitame hem nangdun non, nangdun jui non pu karni hadi abatai dukpik an lo. Sitame alangli lason kroikre detlo. Athema kopi apot ma pulote labangso alam ke neli than-et lo mane hala vlogs 56 along nangtum langte theklongji. Lasi lason bidang lo sabra abang hadi hem abang nangdun ingtungledet lason he. O, lasi pini abang ke lahai abang ke padolo nang. O, pini abang ke ning arongpik an lo neli tame neli channel la-an subscriber kele pa hadi. Lasi non tovar dambomlo yo. Jo. So, pini abang ke pu pen tame puthot chetong longthupo. Kachetong longle tame arji ding hoi lo yo. Nangtum tame chini thaipo neli video kai tame post verve. Nangtum tame nangtheklonglo. Sitame pini ke puthot ke post long pen lapen ke nangtum pen kachetong long apot ta ning arongpik an lo. Lasi a video abang lapu kecheng mejut nanglang tha please pen. Lapen lang mesen pulote please like, comment lapen ke subscribe ting ni non. So, non dambomlo. Yo. Lagu an, yo, lapu habit side mati yo. Kevang tovar tame. Okay, o, isi choningriji alamthe labang ke lapu henlo jai. Mane, neliphan ajak comment along pudun non, mane, sang ta ong-edet pen, kethon dam pen, kachepaklang pu hadi. O, isi abang ke lake ahok alam lo, neli tame ong-o pen thon amo avedetlo. Sitame lake rat aphan neli tame kepaklangji ninghang athema laso sabra konatsi doma lapen ke koson kopisi klem ma pu lahai kepaklangji kangtung si neli. O, lahai video sitame upload bom lapen ke neli tame ning thelo. O, mo arui kevangji pen ke do-o kethon damji arni tame nangleji pusi neli tame ning thelo lapen ke dovekji neli kai along tame thangthe arnam kahon pen lapu reng-en bomlang pulote labangso pirthe along hadi. O, thangthe lapen ke mo kedo-o kethon dam ahut tame doji pusi ning thelo lapen ke la subscriber atum aphan ansose choro parpiklo. O, nangtum la ansose nephan nang support dun tha lapen ke nang share pitha labangso video jongsi lang mesen pulote lapen la nangkelang tang an tame choro parpiklo nangtum aphan la-an nang support dun pen neliphan la-an angsong nang parlu dun thek apot. Lapen ke non 3K sitame sunlo, 3K tame subscriber le prangpo 3K sitame. O, lasi la 3K kele thekji aphan tame nangtum nang support dun tha, lapen ke support bompo pusi ning thelo. So, non abang ke ante arlu nang yo arleng le. Okay, hapu pensi neli vanglo. Lake lo guys, so. Armu ke lahai lo yo. Biscuit dolo, anparke sangpher, lapen ke im pini tame dolo. Lasi, oh, nanglang non, a video le, non lepo. Okay, now, non abang ke ahem kelepo yo. Labang ke kedam adong kam lo. Yo. Check phang. Lapu ke, yo, weather ta memepin. Ahem gal lake. Ophu. Ophu. Hem avir ko. Ophu. So guys, so. Non abang ke nephu natong damjui ne, labang ke ahem lo. Natong damjui ne. Ophu. Ophu. So, non abang ke alangli natong damjui ne. La ahormu ke dak padun nangjo, dak. So guys, non abang ke nephu nanglelo, labang ke mane kevanpi apini sa kejun-i po pulo. Sa jun-i non de phu. La sangpher ta sa jun-i non, anpar la biscuit, anpar ke hala him pini ta sa jun-i non. So, mo pen kanghong. Oh, alangliphan konatsi damjui ma puke theng keche-en damjo. Lapen ke neli dak singhong konatsi damjui ma puke alang theng keche-en dam. So, nanglo phu ke. Chonoi de phu. Choklo phu ne, chochelo. Ne, hem pensi vang la ne ke. An choleng si vang la. Nang pini an cholong ma cholongle? Pini ke. Do ning do ning dam do lo. Ina pen dam lo. Avelo ma? Oh, hem atum aphan thanam dai tik lo. Mo do pute ako vang vang thupo. Chonoi de. Okay guys, so non ke dak nephu alongsi dolo, alangli sa kejunlo yo. Yo, ne vanpi bostu alangli sa kejunlo. So, abang ke phu pen chingki na. Oh, phu itum hedi. Oh, kopilo ne YouTube channel khuli mati ne. Ke pini an ke bang 2560 an nanglang bang do-etlo. Oh, ke subscribe bang do-etlo lasi hedi. Oh, nang join pensi ne ta la-an karlu dunlo angsong mane lason hedi. Oh, mane subscriber tame kebat-ilo lasi. Nang tame lapu arnam hirjume nangpi-un bomnon. Lapen ke Oh, subscribe mame churu lo, nanglitum la-an nang support dun ajoine pen neli la-an angsong kali long apot lapen ke nephu van seme non ong-edet seme mo kevangji pen ke vanpi upo pusi ning thelo lapen ke non alangli sa kejun lo ya. Ajahak atum nangpu le phu. Itum aphan, oh, nang channel bang 2000 atum subscribe bang do-etlo, anpar bang ke cake le ingthan un pi ha. Nephan he. Birthday system he. Cake le ingthan un pulo amat ke ne ta cake kangthanji pu ke ning hang le he. Tame poisa ta avedetlo amat la arnisi hadak ik Birsing Dongrit along hajira dunlo amat la 200 toka poisa lo. Amat ke la nanghan nangvanpidet le. Cake ti phu. Cake le ingthan un pu. La thui pulo ti. Cake lo. Cake le ingthan un pulo. Amat ke la-an ke poisa avedetlo. Amat ke nijor pu do manang hang ul he. Cake ke ko-an lo? Cake ke, oh, 500 bak nangji pu phu. 500 bak khoros nangji pu. Lasi mo, oh, ingthan nangde phu, 5K chok te he. Bang 5000 atum jongsi nang subscribe bang dun dolo pute ingthan nangde. Oi, oi, cake oi. Tame ingthan nang, dak le ingthan nang de. Oi. Lapen ke hangthe itum tame un dunvekji lapen ke. La-an sose chini nangvanpi longji nang ha. Ano, jongsi nang support dun bang do lapen ke nang chinghon bang do pute he. La-an sose nangvan longji non tame, oh, nang cherap un thang atum tame. Dola pung ke phulo. Ako hedi phu. Ajahak atum nangpu le he. Nangphu aphan hem chepon-et pu cho, nang hem angdundetlo ma phu? Dundetlo. Hem angdundetlo. Kopi pulo hem angdundedet ke? Dak akangthin adungsi dopo. Daksi dopo. Ta ajahak atum nangpu le he. Nangphu aphan hem chepondet noi pu atum si ke-ong ke. Kopi pusi hem angdundedet lapu nang arjuredet lasi. Than than nang tame kosonsi hem dundedet ma pu alam he. Neke akangthin adungsi neke dopo. Hadak mane abang abang ke tano ok chodet tahai. Pachilong ok chodet tahai. Meng ok chodet tahai, methan ok chodet tahai. Apotsi hem osomar ma osomar nangdojam tahai, kecho kejun ahut. Kali nang ladak habira jo dokok ke bang nangpu prel he, ako netum ta mathalo hem si nangpondet pu ta ning hanglo. Ta nang bang nangdundedet lasi. Lo ta theng ta nemethang le puko. Yang la nemethang le puko. Hadak te bokhet bang ke lapu bang perai puru tame undetji pu ta non ason apor avedet ason ke dak an kelo ke bang. Bana long le chidu damji ta. Guys, oh, nang ke sang chun nang phu bang ya. Sangpher mani vanpi sangpher. Lapen ke la biscuit tame mon si mo. Lapen ke la sangpher. Lapen ke la him. Lapen ke la puta he, ata him. So, lapu ong-edet seme neli vanpilo. Lapen ke non kevangji pen tame la-an si ke-ongdung pen kevanpi thekji aphan si neli tame un-an pen ke bor-i ponpo. Lapen ke nangtum nang support dun nang. Lapen ke lapu angsong nangpon dun bom neli tame la-an sose do pen kevan thekji ajakong nangtum nangpidun nang. Lapen ke lapu iphu tame sang chun lo ya. Sangpher cholo bo phu. Cholo de. Oi. So, non kevangji pen ke jongsi lapu nang lang bom mate la-an sose neli vanpo de phu. Kalang tiko. Okay, so. Sangpher cholo lo phu bai. Sang sitame ajahak nangpulo. 2 kg vet ke ong ong pu ne ha nangpu. Ne tame alangtum nangpu ta hok le he. 2 kg vet nang ta dorde mati. Dorde. Sitame ne tame nangkethon abang tame poisa avedet ajoine la-an vet tame nangthon nangkok lo. Mane nangli nang tame asap ke rehai pu mati, archak pu mati la-an vet tame. Lasi lapu nangthon bompo pusi ne ta ning matha le he. Lapen ke mo arnisi ke 2 kg kali ne, 10 kg tame nangthonji. Jongsi neli kangdat avarsai mesen. Lapen ke lapu laso channel si lapu ansi arlu dun bom pute he. Ne tame ansi nangphan nangthon bo he. Si non pini ke ke-ong-o si nangphan nangpi nangji arni lo pini he di. Kalang. Oh, channel along, oh. Kangdat dun par ke. Channel along tame bang 2000 an he di. Nanglang an abang lo labang ke subscribe abang dolo. La-an sose chini nangphan nangpi nangji arni lo pini. Kalang. Tame ong-edetlo, nerideng poisa si avedetlo. Lasi non kevangji pen abang ke do-o pute poisa jongsi cheton chit pute he di. La-an sose chini nangphan nangvanpipo. Oh. Lasi guys, oh, nang support non, nangtum jongsi nang support non pulangte nelitum la ansose lo kevanpi thekji lapen ke la ansose ong muchot si nelitum vanpi thekpo. Lasi first, of course ke nangtum si nang support nangji kenangsot. Nangtum jongsi nang support non pute nelitum neli phone la ansose itum ahormu simi vanpi thek. Lasi lapu a video le nang lang non. Finally guys, oh, non ke dak nephu hem pen vanglo lapen ke pini celebrate abang ke la-an hearing tang-o-e athema kedo ason mete me kom hek, ahormu simi avedet pusi hedi la-an party abang ke avedetlo lapen ke nephu aphanta ong-o ason vanpi medetlo. Sita me nangtum nang support dunpo pusi ning thelo lapen ke non kevangji an sita me la ansose nang support dunpo pusi ning thelo lapen ke, oh, mo 5K kechok an abang ke jongsi thangthe pulangte lapen ke abai sa jongsi mesen tangka ma jongsi nangchetongdun pulangte 100% lo lapen ke cake si ingthan vekpo dak ephu hem along hedi. Jongsi nangtum jongsi lapu nang support dunbom nang pulo tangte hedi lapen ke support po pusi ning thelo. So, ajai jor putum nangpulo mane hedi, cake le ingthan nang pini abang ke mane helo muchot ason bike pen jui damra, lason le celebrate nang pu neliphan nangpulo he. Tame la-an abang ke poisa avedetlo lapen ke la-an party kepiji aphan ajakong avedetlo neli. Sita me non kevangji pen abang ke mane 5K kechok an abang ke 100% cake si ingthan vekpo lapen ke ejirpo atum aphan pipo, ejirpo atum aphan sita me pipo lapen ke, oh, la kopilo ho ephu aphan sita me dak ephu hem along tame cake si ingthanpo pusi neli ning thelo lapen ke un-an pen ke neli tame bor-i ponpo. Lasi nangtum nang support non, nangtum ke support si kenangsot, nangtum jongsi support pe pulo tangte neli tame la-an paprang thekthe. Lasi nangtum aphan chiningrilo nang support duntha lapen ke aphrang ke paprang bom thekji ajakong nangtum nangpi tha. So pini a video ke la-an avelo. Jongsi a video jongsi lang mesen mate like, comment, share lapen ke subscribe tha. Okay, bye bye. Kardom.